Horas madihita saluhukna, jibulu mahita martangiang. Damai ni debatana sumurung sian saluhukna roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga saha porsiaun, hata ni Tuhata nagabe turpu jamita, di parningotan ari hamamate ni Tuhata Yesus di bagasa tikion, tarsurak do di Heber 5 ayat pitu sahatu 10. Tapetihu majo hata ni turpuki di bagasa rohat tabi, songonom ma didok. Taga jol maibana dipilihut do akka pangiduanna dohot elekelekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunabui paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangihot do ibana gabi malua sian hatahutone. Ai atik pe anaki ibana diguruhot do panguluion marhite sian natinaon nai. Jala dung ripas gabe si horhon haluaon saliring-liling na do ibana disude na mangului ibana. Di guar de batado ibana si tua ni malim mangihuton horong ni si Melkisedek. Ima sahakna. Donga saha porsiaon, nunga sanga gotap hubungan ni hita zolma dohut debata ala ni dusei. Jalai kemarujung tu hamagoan. Alaya sabui muse dipulihkan hubungan tadohut debata, rikok ma perantara, manang mediator, ima malim, napasahaton pilihan pardengganata tu debata. Diturpukon, dipabotohod do, nagabe perantara ni hita zolma tu debata, ima Jesus Kristus. Dada hulam malim ibana, alai Jesus do situani malim, manang imam besar, na pinilik ni debata sendiri, laho pada mehok kita zolma tu debata. Di ayat 5 di jolo ni turpuko di do, lao songonido ng Kristus, dang ibana mangaiton sahala situani malim tu dirina, debatado, namadok tu ibana, anakku doho, sadariod doho hutubuhon. Lapatanna, debatado na mamilit Jesus Kristus gabi situani malim ni hita zolma. Jala diguar debatado ibana situani malim, mangihuton horong ni si Melkisedek. Imanaking natabigi di ayat 10. Artina, pamiliton ni Jesus gabi situani malim, dada mangihuton sistem manang tradisi nasional di tonga-tonga ni bangsa Israel. Songon si Melkisedek, malim do ibana, adik pe dang-gudang jupak kita di Bibil tai, hatorangan taringot tu si Melkisedekon. Alai adorang swadong do pe bangsa Israel, nunga malim ibana. Jala nunga ya di pasu-pasu ibana, oppu ni bangsa Israel ima si Abraham. Buidui teida di sada Musa 14 ayat 11 sia. Jadi hamalimon ni si Melkisedeki, dada mangihuton aturan na berlaku di tonga-tonga ni bangsa Israel. Laos songonima ng penetapan ni debata di Jesus Kristus, nagabe situani malim, manang imam besar. Dada mangihuton sistem, manang aturan na masa di tonga-tonga ni bangsa Israel. Nasomal na siyan horong nilepido dipilit gabi malim di tonga-tonga ni bangsoi. Songon nabuhi teida di opak Musa walu ayat 10 sia. Sementara molo siyan garis keturunan ni Hazol Maun, yang go Jesus, dada siyan poparan ni suku Lepi, alai siyan suku Juda do. Dungi, hajonjongan ni Jesus gabi situani malimpe,
marasing do sian akka malim na somal. Yang go Jesus dakkolam malim, alai ibana do situani malim na tumibbo. Jala dakya ibana merdosa. Ido ubayan holan Jesus do situani malim na sikop mangulahon hamalimoni. Donga sa porsyaon, hamalimon nito hatta Jesus tuktakas do patuduhon panguluyon natung luar biasa. Di bagasan parukilon nama ceborati, huhuk do martangiang ibana di porlak Getsemane. Mangidohon ang giya salpunian si inumonisian ibana. Kiranya cawan penderitaan itu berlalu dari Yesus. Alayati pesongoni, didok Jesus do muse ditangyang nai. Alay tahe unang marguru trohaku rohamdo. Imana buitaida di Matius 26 ayat 30 siyai. Nakpe anak ibana diguruhon Jesus do panguluyon marhite sian na tinaon nai. Adong do huaso manang haguguod di anaki. Alai dang gabi huaso manang haguguun nai di pangasahud Jesus. Alai di na mangadupi si taunon nai panguluyon nai do di patuduhud Jesus. Jaladuk sikop di tau Jesus hapor suhoni. Gabi panguluyon nai do makorhon haluaon na saliling-liling na di hitajolma. Diri na do dipilihod Jesus, gabi pilia pardamian ni hitajolma tu di bata, ima dihaw pinorsilangi. Jalarap pola mula-kula ki di patupa. Alai sukup doi hola salii di patupa, rodi saliling nililing na. Ima las nirohata di parningotan ari hamamate nitu hatta Jesus di bagasa tikyon. Jesus situa ni malim. Marhite panguluyon nitu hatta Jesus. Manaon hapor suhoni sahat tu namate ibana di hopinur silangi. Nunga di padame bihita jolma dohut di bata. Nunga makorhon haluau ni diganup akan aporsea di Yesus Kristus. Ketaatan Yesus kepada Bapa telah menjadi pokok keselamatan yang abadi bagi semua orang yang taat kepadanya. Laos panguluyon ni Yesus matong, nagabe sitiruota di parngulota siapari. Firman Tuhan yang menyapa kita saat ini mengajak kita semua untuk meneladani ketaatan Yesus Kristus yang olehnya kita telah diperdamaikan dengan Allah Bapa dan dikaruniai keselamatan. Donga sa porsyaon adong do ilustrasi taringo tu panguluyon songonon. Ada seorang pemain akrobat yang sangat ahli melakukan segala aksi akrobat yang sangat berbahaya. Setiap penampilannya selalu membangkitkan decak kagum dari para penonton. Ia selalu mampu melakukan atraksi dengan mulus tanpa kesalahan. Suatu ketika, pemain akrobat itu mencoba atraksi yang baru dan berbahaya, yaitu dengan berjalan di seutas tali yang merentang di antara dua buah tebing yang sangat tinggi. Sebelum ia melakukannya, ia bertanya kepada para penonton, "Apakah saudara percaya bahwa saya bisa melakukan atraksi ini?" Lalu penonton menjawabnya, "Kami percaya." Kemudian pemain akrobat itu memulai aksinya. Ia meniti tali itu selangkah demi selangkah dan akhirnya selamat sampai di seberang. Kemudian pemain akrobat itu bertanya lagi kepada penontonnya, "Saudara, percayakah Anda dengan kemampuan saya?" Penonton pun berseru, "Ya, kami percaya. Kami sudah melihatnya." Lalu pemain akrobat itu pun kembali bertanya, "Siapakah di antara saudara yang bersedia dengan saya meniti tali tersebut?"
saya akan menggendong saudara dan kita akan meniti bersama. Tetapi tidak ada jawaban sama sekali dari penonton yang hadir di situ, dan tidak seorang pun yang mau menerima tawaran itu. Donga sa porsiaon, naneng dohonon marhite ilustrasi i, torop do halak na madok porsia do ibana, babua na pargugo na suhatudo sa do tuhatay. Jalada nga dong na sutarpatupan ni Tuhani. Alay, tagad disuru Tuhani, asa dohot ibana mangulahon nanidok ni Tuhani. Isarana, asa dohot mamilihu guguna, mamilihu tikina doho artana, laho makubasi ulaw ni Tuhani. Mulai ma adong keraguan, mulai ma adong kebimbangan, laho mangului parsuruoni. Nadeba adong donian na ulo dipilit, gabi parsidoho mangula dihuriai. Isarana gabi panitia. Alai holan ulo dipilit do. Yang golahu mangulahon dangadong keseriusan na. Jala jutan holan na marsidaliad do ibana. Asa unang doho mangulahosa. Gabi saya luja-luja na burjuma na mangulahon ulaw ni. Yang nahola dipiliti, hola guarnado na doho terpilit. Alay yang golahu mangulahon, dak serius dope rohana. Unang manyan, masa na songoni. Alay ikotong ma marpanguluyon laho mangulahon. Lumubi akka ulaon ng pinasahat ni Tuhani. Songot tuhat ta Jesus, ati pe anaki ibana, nak pedong huasona lahu menghindar siani. Alai panguluyon di parsurun ni amaido di patuduh Jesus di nama naon na porsuki. Pola sahat tu namate di hau pinorsilangi. Songoni manak kita, nak targoar akka anak ni debata merhite panubusion ni tuhat ta Jesus. Naing ma lamar situtu, gabi akka pangului di persuruan ni debata. Baik di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni keluarga, nang di tonga-tonga ni masyarakat pe. Molo didok porsea tutuhani, berarti dak sukup hola diroha porsea. Dak sukup holan sekedar penonton. Alai ikon adong dotong panguluyon. Tunduk, berserah, mangulahon lo moneroha ni Tuhani. Atong di parningotan ari hamamate ni Tuhat ta Jesus di bagasa tikion. Tadda ni haporsiota di Kristusi. Tatiru ma Tuhat ta Jesus. Totong ma gabi pangului hita mangulahon parsuruon ni Tuhani. Taula ma ulaw ni Tuhani sa denggan-denggan na. Jalamulo pe alay na mangulahon parsuruon ni Tuhani, ikon adupat ta akarumang ni haporsuhon manang penderitaan. Tapapos marohata, dak pasobon ni Tuhani holak kita sendiri mengadupi. Alai donganan na jala urupan ni Tuhani dohita lahu mengadupi doh patuluson sakap ni Tuhani. Amen. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam nakubigi hami. Sayurupi mahami asa gabi pangului di hosabing. Marhite-hite Jesus Kristus martangya kami. Amen.